fin a pescar. Venimos a pescar a nuestro lugar secreto. Aquí no debe de haber pescadores. Llegamos a nuestro punto secreto. Vamos a darle un ratito a la pesca y a relajarnos aquí a nuestro spot secreto. A ver cómo nos va. Oh, qué bonito se ve. No, pues parece que sí hay pescadores. Por acá. No, pues ya no es secreto, compañeros. Hay pescadores. Se cancela el punto secreto.